Akaruuru neeba eri ebintu ebintu by'emihondano obwire obwingi nibitandika biri ebintu ebitari ebitarikureebwa, sayidi ezimwe niziba zitarikureebwa. Omu kutandika nihaba hariho eby'okuba nibitaaha omu mitwe y'abantu, omu nteekateeka y'abantu. Haza ebirikubatuntuza omu muringo egyo. Kwonka ogamba ogu omuntu ohunami. Omuntu ogu otashemereire. Exactly. Hati oshanga nk'ekyokureeberaho oshanga omuntu nka hate speech, oshanga omuntu abantu nibakoresa ebigambo bitaboneire, omuntu akihurira akibiika abone eki yakikorera kimushobera. Tuza nk'omu butaikirizana oburikuba butwireho nk'omu bintu by'ediini, tuza nk'omu bintu by'okuboraborana, omuntu aguma nabyakiira abita aha mutima bimugwisa kubi. Hati hakiza hazaho akaruuru, aba niho yabonda omugisha ebi ebintu ebi atwire nabiika, hati atwire nagira ati hati kwonka obundi gavumenti egi kekuhinduka. Nkagira obusingye. Ogwo n'omu nteekateeka ye. Hati akiza kashaaha akarungi beitu ngu amaani agu araatemu tigari ga buriijo. Aine kutamu amaani againe kuhoorera enzigu ya biri ebi atuura mutima gwe.